Praise the Lord to everyone. And I believe today night is going to be a very amazing revival night in our midst. Tia tao tinglak tainang hüyange monghüm tainang moilan tang me hatüowa linge yipu yin üla taopu revival ya ne mengklak. Here we can see the word of God reached to his prophet Hosea, and God said, "Go and marry a woman who is already loved another man and she is a fornicator woman." Hüyange aoyin hatüo sheko-a yonge ünu wangnyak me phunge ngampu nyoijing me, hüyange iye yong yemeipu ngohpu yaphan ja me ngohpu shekonyu yahtüoh she hatüo Hosea hipa te ngaopu teman ngenang. And he went, he given the things in behalf of her, and he brought her. Hüyange hatüo shekonyu jingne mapu üshei yahyange hatüo Hosea i hatüo sheko yahpu ngenang. If simple way I say, he paid the price for her and brought her. Hüyange i hatüo sheko jingne i üshei phayange hatüo, i üyin phayange hatüo sheko yahpu ngenang. This story says very clearly God love for his people. Hatüo story, hatüo pungao te leiwante, Kahwange i kahta te yong kennang. What a great love of God for our life. Hangshinne Kahwang kenpu teman te yongpu shi. As God said to Hosea, "Go and bring a woman that who is already adulteress." Hüyange Kahwang ipa ükhi nang taitüoh taiyange aoyin phunge ngampu wangnyak ya tusha me ngohpu hatüo sheko, nang sheko ne nange yahpei ya she hatüo kih ngaopu. He paid price. Hüyange i üyin phanne phayange hatüo yahpu ngenang. He brought her. Hüyange i hatüo sheko peiyang. Today night, my dear brother and sister, Tia tao kenpu nyanao jenao. The same love of God is for our life. Hatüo Hosea te kenpu Kahwange teman phei ngohnang. Because that Hosea represent God's heart for his people. Hatüo Hosea te leppu hanghe shi shepu ne meng me i kahtalan te Kahwange kenpu teman ngenang. That is God heart for us. Hatüo Kahwang kenpu teman i hangshinne ken hatüo i kenpu mongjang teman te haopu ngenang. And he brought. Hüyange i peiyangki. My dear brother and sister, he brought that woman who is adulteress. Hüyange tao kenpu nyanao jenaolan aoyin hatüo iye wangnyak me ngohpu hatüo ünu me ngohpu phunge ngam me ngohpu sheko i jingne peiyangki. By paying price. Hüyange i üyin üshei phanne phayange i üyin jinghe jappu phei hatüo sheko yahpeipu ngenang. The same love of God is for you and me today, my dear brother and sister. Hatüo Hosea te kenpu Kahwange teman phei-o ngohnang, nang phei ngohnang, aophei-o ngohnang. Might be people thinking about your life, you cannot transform, you cannot change. Ao shingpu nang te kahtalan-e, ei hatüo kahta leilak jiapu te, hüyange hatüo kahta mei yilak jiapu te she, kahtalan-e mapu nang te teinok ja. Everyone might be give up over your life. Hüyange mapu, ninok noi, üni kahtalan-e noi, shaji nang te monghümpu lak te ye, ei meilak jiapu te, hatüo kahta laklak jiapu te shepu shaji nang te monghümpu lakpu. But God telling to you, my dear brother and sister, Hüyangpoi Kahwange nang te inangpu kenpu nyanao. I never give up till now. Hüyangpoi Kahwang ipa taowa nang linge yilak jingne aopu taowa ye-eng she inang. What a great love of God is for our life today. Hangshinne Kahwange kenpu teman jing, teman te hangshinne yongpu Kahwang kenpu. The word of Jesus is hope word for our life. Kahwang kenpu-a teman jingne yonge monghümpu üyong jang. Everyone coming and might be speaking some negative about your life. Mapu kahtalan peiyange ao shingpu nang te yonge yejijipa ngao nang te negative ngao ngohnang. They might be judging your life. Ao shingpu iman peiyange nang üyin te judge ne menge hatüo ke tokke leinang pei. They might be hurting your life. Ao shingpu nang üyin te kahtalan-e mapu taklakpa ne nang üyin te taklakpa ngao ngohnang pei. But today I want to tell God's love to redeem and restore his people. Hüyangpoi hatüo Kahwang ngao me ipu-a, tenyih taowa tao kenpu, kahtalan tang me sake yilak hüyange i üma i üyin-e linge yilak she. The love as the God showed through the Hosea prophet, he brought a woman who was adulteress already. Hatüo ke-a Kahwange kenpu hatüo teman te haopu hatüo Hosea i hipa, Hosea hipa te ngaopu hüyange i hatüo wangnyak me ngohpu, phunge ngam me ngohpu shekonyu, Hosea i sheko ne yahpu teman ngenang. Even he brought her by the price. Hüyange i hatüo i üyin üshei phanne phayange hatüo sheko peiyangki. And then told her Hüyange i hatüo ngaoyangki. How to live. hangke ngohlak hatüo shekonyu te ngaoyangki. So today my message conclusion for your life is, Tao tiya hatüo ngao me shohupu-a, do not give up. Aopu nang mei yilak jingne, aopu nang linge yilak jingne tayeng. Today you remember that Jesus who sacrificed his life for you. Tenyih tiya teman-e tei taowa, teman üyin jingne, nang üyin jingne, üyin jingne Jesu Khrista i me, i tampen me shange lipu teman hatüo tei. Yeah, once we were sinner, might be now also we are living a sinful life. Teman-a nyih ja me teman-a ünu ne ngohyangki, ünyu teman-a ünu me teman-a kahtoknyu ünu me kemnang. But today's God word reaching to your life Hüyangpoi tiya nang üyin te Kahwang ngao ngoikelak. To restore and rebuild your life. Nang üyin linge yilak jingne, nang üyin sake yilak jingne, Kahwang ngao wong nang shong te peilak. When he brought you by his precious blood. Aope nang üyin-e i jao kaiye sake yepu ngohnang. Let's open our heart and mind. Tüokhei teman-e nang tiya teman mongjang, nang mongjang hüyange mongjang, teman mongjang ep Kahwang shong te pei ha. Understand God's love for you. Tüokhei Kahwange nang te kenpu nange te itüo tüo hüyange shinge yah oktüo. As that by the Hosea, God brought the woman out from the adultery. Hüyange hatüo Hosea hipa hatüo wangnyak me ngohpu, hatüo phonge nga me ngohpu, nyoijing mepu hatüo sheko yah ngaipu ke. Same night today, God is going to take you out from every kind of a problem, from every kind of a sin, from every kind of a bondage. Tüokhei tiya tüoke nang üyin te Kahwange yah ngailak ngohnang. Ünu wangnyak me ngohpu nang ha üying, nang ange yokpu, ünu hahying mepu, tawai ha ngohya jia, hanghi ne jia pe nang ünu me phonge ngampu ne jia, hanghi ünu te ne jia hatüo me nang ngai yokpu hatüo ngai tamlak jingne Kahwang tiya nang te tamyang. Today night when we are going to pray together in one mind, Tiya teman-e nang jingne yoppe tamlak. I believe wherever you are, Nang ampu nyoijing me ngohyapoi, whatever situation you are going through, nang hanghi situation nang üyin te pei ngohyapoi, I want to encourage you, God's love is to redeem and restore your life today night. Tüokhei tiya taowe numan te ihupu-a, Kahwange nang üyin yahhunang, nang üyin sake yehunang, nang üyin linge yehunang. Just close your eyes with us. Tüokhei moilan mük ngoikei. And started to cry before Jesus, "God, here I am." Tüokhei tiya nange Kahwang shishao te peiyange nang üyin mükphi phane pha, Kahwang nang shishao me sha tao peipoi. Nang shishao me tao ngohnangki she Kahwang phei. Might be everyone give up over my life itself. I also believe that I can't. Hüyange tao aoshingpu nange, yena shaji tao, monghümpa jajang ja shaji tao-a, hango yeje she nange aoshingpu nange lahwang taite ngohnang pei. But I believe, Lord, today your love is going to redeem me. Hüyangpoi ütinglakpu phei, O Kahwang shaji tao tiya ütinglakpoi nang yena nange, yena yeklak nange sake yeklak she nang Kahwang shishao. You cry to Jesus, "Jesus, today you redeem me from my addiction." O Jesu nange, yena nange hatüo ünu mepu nange yah yepha she nang. You say that, "Jesus, you redeem me from my sickness." Kahwang nang yin me pem me tangta me tak-e ngohpu hatüo nange meiye tampha she. If you are watching, if you are in the hospital also, you are watching, you pray from there, "Lord Jesus, have mercy over me." Nang ha, ampu tawai nok me ngohyapoi nange hatüo ke Kahwang nang yena nange linge yepha, nange meiye tampha she Kahwang shishao te nang. Today I understand your love for us. Tiya tao nang üte kenpu tao shing ok teki she nange itüoh. You never give up. Nang aopu yin linge yelak jingne aopu nange yeteng. Till now you never give up. Sha te ngoi te nang yin ne nyikpu nange aopu yelak nange yeteng, yin. Oh, my loving Jesus. Oh, üte kenpu Kahwang. I am committing my life to you. Nang yin khongkümpu nang shishao te yahpeipoi Jesu Khrista tangne nang hatüo. I believe the mighty power of God is touching your life. Tüokhei tiya tao ütinglak nang, nang hatüo ke Kahwang shishao te Jesu Khrista tangne peipu kaiye nang üyin-a sake yetamlak hüyange nang üyin-a üla ne linge yetamlak she tao ütinglak. Come to his presence. Tüokhei moilan Jesu Khrista tangne Kahwang shishao te teman pei. Meditate the word of God. Kahwang ngao me yaphenyang hipak phei me Kahwang ngao me yaphenyang nang üyin kemtüoh. Build your relationship with God. Nang üyin-a Kahwang phei relationship build ne meng. I can say everyone can give up over you. Tao inang, nang üyin jingne nang üyin linge ye-okpu kaiye kahtalan mapu enge tai kem te ngohnang pei hüyangpoi Jesu Khrista aopu ye-eng ja. But God never ever. Aopoi Kahwang nang üyin jingne aopu ye-eng ja, nang üyin linge yelak. God never ever. Kahwang aopu nang yewün ja. God put the burden in my heart. Now I am going to pray for you. Kahwang üyin te yonge nang üyin jingne yoplak jingne te hanke yine ngohnang, tüokhei tao nang jingne yop tam. I understand you don't understand Hindi, but I am going to pray in the Hindi. But God's Spirit is going to touch your life. Tao mong te ongnang, numan-e Hindi yeshinglak hüyangpoi taowe nang üyin jingne tao hatüo ki yop tam. Whatever language belonging to you, you started to speak out and pray with me. Nang hanghipa ngao ngaoya pei, nang ngaopu ngao me nang hatüo ki phei jam Kahwang phei hatüo ki jinge jape yopne kongwang. As my wife is going to pray in her own language, I am going to pray in my Hindi. I believe you, whatever language you belong to, you started to pray. Jesus is available for you today night. Tüokhei, sheko ngao me yoplak, tao Hindi ngao me yoplak hüyange nang hanghi ngao me yoplak pei, nang ngao me yoppu yoyo ngao me yoplak pei, teman Kahwang, teman mengpu Kahwang üja, hatüo Kahwang jailak ngohnang. I believe God is going to touch your life today. Tüokhei tiya Kahwange nang üyin te julak. God is going to heal your life today. Kahwange nang üyin tak ngohpu hatüo mei tamlak ngohnang. Whatever situation you are going right now, Nang üyin te hanghi pei ngohya pei hatüo khongkümpu. Whether you are discouraged, Nang aoshingpu nang-a yonge jute mongshangpu phei ngohnang pei. Whether you don't know what you are going to do in future, Hüyange ngoikülak hipak me taowa hanghi ling hano shepu nange ngohnang pei. Let's start to pray. Tüokhei nange sai mulan jam me teman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. खुदा, आज की रात हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, होने पाए परमेश्वर एक बेदारी की रात परमेश्वर, आज इनके जीवन के लिए होने पाए प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं। जैसा कि परमेश्वर आपसे आज का आप वचन हमने सुना होशाया के बारे में परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह, उसके द्वारा आपने हमें बताया परमेश्वर कि आप अपने प्रेम को कभी भी हमारे लिए कम नहीं करते हैं। परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, हो सकता है लोग हमें गिव अप कर देते हैं, लेकिन खुदा बाप, आप कभी गिव अप करते नहीं है खुदावंद। परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं, मेरा भाई या बहन परमेश्वर जो हमें आज लाइव देख रहे हैं खुदावंद, परमेश्वर, होने पाए तेरा अनुग्रह, तेरी दया परमेश्वर, तेरी पवित्र आत्मा के काम इनके जीवन में बोलते हैं परमेश्वर। यदि ये बीमार है, यीशु मसीह के नाम से, Lord, we declare healing over his right now, right life, over his life. Hallelujah. हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, यदि परमेश्वर कोई किडनी डिसीज में है खुदा परमेश्वर, कोई लंग्स प्रॉब्लम्स में है परमेश्वर, कोई कैंसर में है परमेश्वर, कोई किसी भी प्रकार की बीमारी में आज पड़ा है परमेश्वर, जब वो तेरे नाम को पुकारता है परमेश्वर, आज जब वो तेरे नाम को पुकारता है परमेश्वर, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह, होने पाए परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह, तेरी चंगाई उनके ऊपर आने पाए प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं। प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं जवानों के लिए परमेश्वर, कोई अगर किसी प्रकार के पाप में फंसा है, those who are in some kind of sin, Lord, we pray for them in Jesus' mighty name. Hallelujah. एक ब्रेक थ्रू उनके जीवन में आने के लिए प्रार्थना करते हैं। पवित्र आत्मा प्रभु, आप उन्हें एम्पावर करने जा रहे हैं परमेश्वर, आप उन्हें छूने जा रहे हैं परमेश्वर। इसी घड़ी हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, ये दुआ करते हैं परमेश्वर, होने पाए तेरे महान बेदारी के काम उनके जीवन में होने पाए प्रभु। जिनके पास कोई रास्ता नहीं दिख रहा है परमेश्वर, जिन्हें लग रहा है कि मैं जीवन में कुछ नहीं कर सकता प्रभु, हम विश्वास करते हैं परमेश्वर, आपका वचन उनके लिए कहता है, आपके पास उनके लिए एक योजना है परमेश्वर। हम विश्वास करते हैं, वो जो आपको पुकारते हैं प्रभु, आप उनकी सुनकर जवाब देने जा रहे हैं प्रभु। हम बिलीव करते हैं, बहुत सारी मैरिजेस को आप रिस्टोर कर रहा है Lord. Hallelujah. We speak in Jesus' mighty name. बहुत सारे जवानों के जीवन को पवित्र आत्मा आप छू रहे हैं प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं लॉर्ड। बहुत सारे लोगों को आप अनॉइंट कर रहे हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर। बहुत सारे दुष्ट आत्मा से ग्रसित लोग यीशु के नाम में आजाद हो रहे हैं प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं प्रभु। आपका चंगाई भरा हाथ लोगों का जीवन में आ रहे हैं प्रभु, हम विश्वास करते हैं, यीशु मसीह के नाम में होकर मांगते हैं। Amen and amen and amen. My dear brother and sister, as today you heard God's message, Tiya nang Kahwang ngao jayangki. Our topic was God's love to redeem and restore you. Tüokhei tiya ükeang yu ne Kahwange nang te kennang hüyange nang üyin linge yehunang hüyange sak yehunang. You read the book of Hosea. Nange hatüo Hosea lai yong me ipu ne mengkema. You will understand God's love. Nange nang te Kahwang kenpu hatüo nang shing yah oklak. God's never give up. Kahwang aopu nang üyin te linge yelak jingne aopu ye-eng ja. People can give up, your pastor can give up, your leaders can give up. Aoshingpu kahtalan-e nang te linge yelak jingne nang te ngaopu-e eng te ye. Leaders lan, pastor lan, noksa lan, mapu nang te ngaopu engpu kahtalan ma ngohnang pei. But God never give up your life. Hüyangpoi nang üyin te Kahwange aopu ye-eng ja yo. That's why God sent Hosea. Tüo jingne Kahwange hatüo Hosea hipa shonpu teman. Marry adulterous woman. Iye hatüo phunghei ngampu shekonyu phei i chingnyu yang. Even he paid the price and brought her. Hüyange i üyin üshei phanne phayange i hatüo shekonyu yah ngaiya. Same heart Jesus he have for us. Tüokhei hatüo Hosea phei ngohpu Kahwang, hüyange i kahta te kenpu Kahwange teman phei ngohnang. He love us. Iye teman te kennang ja. He paid the price. Hüyange i Jesu Khrista i teman üyin jingne i üyin phanne phapu teman-e ngenang. Whenever you feel so weak in your life, Aope nang üyin yonge toi nyaipu nang üyin te peiya pei. I want to encourage, go to the Word of God. Nang üyin yaha toi nyaipu hipak me nang Kahwang ngao phei jing hei jam ne. Whenever you are so depressed and feel to give up, started to worship the Lord. Yang aope nang üyin saji, üyin-a showyang she nang aope nang üyin toi nyaipu hatüo ki yonge hatüo ki tike yokpu peiya pei. Hatüo hipak me nang Kahwang phei jing hei jappe müktishiwa lokke lei worship ne meng ne ngang tüo. The Word of God says that everyone can leave you, but I, the God, will not leave you till the end of the earth. Yange Kahwang ngao me mu iyang ngohnang, kahtalan mapu-a, yange aoyinne nang üyin wünne tao yapoi, taowe nang aopu yewülak, nang üyin jin kemme tao nang phei ngohlak she Kahwang ngao me iyang ngohnang. I believe God is going to do amazing. Tüokhei tiya tao ütinglak nang Kahwange nang üyin te yasha nyalipu toi üyong. Keep praying. Tüokhei Kahwang phei jing hei japu yoppu yelakpe nang üyin yoppu ta. God given this burden in our heart that we could pray. Tüokhei Kahwange hipak phei me hatüo teman te, üyin te hatüo burden hanki yi ja phayang ngohnang yoppe tamlak jingne. Every day we will come live and we will pray with the people. Nyih jai, ya jai ya taowe temi live peikelak, hatüo ki peiyange numan jingne yoppu jamlak. And teach what the Lord have taught in our life. Yange Kahwange teman üyin te hanghe nyüo tam, hatüo numan phei tam halak jingne. I seen the mighty movement of God is going to move over the all youths of the northeastern part of India. Yange taowe mapu hatüo ngeyangki mapu Kahwang üngan-e teman northeastern hatüo nyoijing te mapu Kahwang üngan hatüo jonpu tao ngeyang. This is the time for the northeastern revival. Tüokhei hatüo hipak-a northeastern jing revival hipak ja ngohnang. Let's come near to God. Tüokhei teman Kahwang shishao te peinang. May God bless us. Moilan te Kahwang moiman pha. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman. See you tomorrow. Tüokhei ngaiya teman ünyu jam hawa. Keep praying and read book of Hosea. Tüokhei hipak phei me Kahwang phei jing hei japu yoppe kempu ta ang yange hatüo Hosea lai nang okpu shine mei i. Let God deliver you. Tüokhei nang ampu nyoijing me ngoh, nange Kahwang ngao kaiye nang üyin sak yepu ne meng. Amen. May God bless you.